Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lăn kơ lăn, lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mai khua păn kơ. Mông anai kơ mơi kơkuh bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing tơlơi anai mơi kiăng yơh lĕ hăng tơlơi ruă ruê. Grăp mơnit mông, grăp hiăp lĕ, kiăng mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang, lĕ wơ̆t mơnuih phung tuai, wơ̆t kơ ƀing phung roh tơm bit kơ ană tring ƀuôn sang ta. Yua anŭn met wa, mơi dŏ anih anai met wa, lu tơlơi djăp anih, djăp kring, djăp kwar, ră ruê, pơdah kơ tơlơi soh sat kơ phung roh. Yua hơget ră anai, abih bang đưm đă ră hlâo adih. Yua hơget arăng kiăng, arăng nao gŏ, arăng nao mă lŏn ala ană čar kơmar ƀuôn sang ta. Yua dah kơ abih bang tơlơi anai yua kơ tơbiă mơ̆ng kơ ta pô, yua tơlơi khăp tŭ jum mơnuih. Mrô sa. Ta tŭ jum mơnuih met wa, ta hmâo soh ôh, tŭ jum mơnuih tŭ yua tơlơi khăp tơpap. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, tơlơi soh kơ ta. Soh kơ ta lĕ, ta ƀu thâo krăn kơ ană ƀiă ta pô. Ta jum arăng ta brơi dram gơnam kơ arăng hlâo. Tŭ jum. Ih thâo mơ̆, tui hăng tơlơi rơnŭk Yuan ñu pô thâo mơ̆, ruă ruê kơ tơlơi anai. Nguyễn Công Chính, mục sư Nguyễn Công Chính ñu. Yơh lĕ mơ̆ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng kơ ană ƀuôn sang, mơ̆ng rơña Dêga ta. Yua anŭn mă mơ̆ng hlâo truh anai ƀu djơ̆ ta pơkah ñu ôh met wa. Ñu pô pơkah, ñu pô ngă. Tui hăng ih ƀuh mơ̆. Ană ƀuôn sang tŭ jum ñu mơ̆ng pă. Rơnŭk hlâo kơ anŭn. Lĕ truh thŭn 75. Hiư̆m pă lĕ. Ñu anăm mơ̆ djă ƀơi breh ñu, ñu anăm ñu djă ƀơi gŏ ñu. Ñu nao blah. Či lĕ čŏng Pháp čŏng Mi pơ anih Tây Nguyên. Ƀu hmâo ôh. Kơnơ̆ng Yuan pia ñu nao pơ anih Tây Nguyên ta đôč ngă kơ ling kơhan, ngă bộ đội anŭn, nao djă mă ƀĕ phao. Hơblah kơ sŏng đôč yơh. Nao. Yua hơget ñu dưi dŏ pơ ta hmâo sum ao, hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Hơƀuăt breh pơkah pha mơ̆. Hơboh kơtor wah pơkah pha mơ̆. Hơpĕ pơblang ăn pĕ pha mơ̆n. Yua anŭn ñu lợi dụng mơ̆ng hlâo adih ană ƀuôn sang ñu nao mơ̆ng tơlơi ñu hơdip mơ̆ng tơlơi. Ƀuh ta ƀuh ană ƀuôn sang ta đưm đă ră hlâo adih. Nư rơnŭk kâo nư kâo dŏ sơdai nư arăng kơmpŭ mă ƀuh bộ đội. Mơ̆ng ƀuh bộ đội tăm kơ arăng čuh breh. Kuai tơpai, brơi mơnŭ, čuh brơi yơh. Mơnuih bộ đội kơmpŭ mă yơh. Yua tơlơi anŭn lĕ hơdră anŭn mơ̆ng đưm adih met wa. Ñu lĕ čŏng Pháp čŏng Mi ta thâo khăp mă kơ ñu ta tŭ jum. Tăp năng ƀing Prăng nao ƀing Mi nao anŭn nao tơña ñu anai hiư̆m pă. Ăt ta pơdŏp brơi mơ̆ ƀing lŏn hmâo bộ đội ôh. Ñu nao pơ ta hiư̆m pă, sơi huă ta pŭ kơ ñu. Anai yơh. Brơi kơ ñu, mơnŭ ta čuh. Hiư̆m pă ñu khua ñu họp ñu lĕ kơ ta. Tơ giải phóng hmâo tơlơi rơngai. Ñu lĕ. Hmâo tơlơi rơngai lĕ mơi sơ. Hiư̆m pă ñu lĕ. Ta pơpha mbĭt. Anŭn ñu lĕ. Pha mbĭt yơh, tơlơi lŏn ala, leh dơ̆ng gih wê gih mơi wê mơi mơ̆. Yua anŭn. Anŭn ană ƀuôn sang hŏk tăm yơh, tŭ jum hrŏm tơ ñu. Tăp năng ană ƀuôn sang đưm đă ră hlâo, hmâo ană dra brơi ană dra, hmâo ană dăm brơi ană dăm mơ̆. Ană dăm kơ ngă kơhan, ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn. Yua hơget lĕ. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm, tơlơi yơh lĕ ta ƀuh ră anai ñu plư kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh mơ̆ng hlâo. Ră anai ta dŏ dlŭt hlŏng ñu ta mơ̆ hiư̆m pă, ta mĭn. Anŭn lŏm ta wơ̆t kơ Yuan ñu ră anai ăt hil mơ̆ thâo mơ̆ dăng Yuan ñu pô lĕ. Mục sư Nguyễn Công Chính ñu thâo mơ̆. Ană Jrai ta ƀu kiăng mơak hăng ñu ôh ră anai. Ñit ñu pơngah kring Bahnar, Glar, Đăk Đoa. Ñu lợi dụng anh hùng Núp ñu lĕ ƀuh yơh. Hmâo ană ƀuôn sang ta. Ñu ƀu thâo jơlan, met wa plơi pla ta, ba hyu jơlan, ñu ƀu thâo čư̆ ta ba nao. Ñu mơ̆ng miền Bắc mơ̆ng Hà Nội ñu ƀu thâo jơlan ôh, ih mơ̆ ba nao. Ih črâo pơčroh hnoh ñu nao. Ih ĕp brơi, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ ñu. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơm tơm đơr mơ̆ ñu ngă kơ ta. Ñu kiăng pơdjai hĭ pih. Tơm ană mơ̆ng tơña ƀuôn sang Dêga ta. Ih lăng yơh. Yua anŭn ră anai kơ abih bang hăng tơlơi mơi mđung hăng tơlơi yơh lĕ brơi ih lăng ƀiă tơlơi video kơ mơi brơi ih Yuan ñu dăng Yuan ñu ăt sua mơ̆ lŏn ră anai. Anŭn anai ƀuh ră anai ƀu hmâo tơlơi mơak sa mơta lơ̆ kơt ôh met wa. Kơ tơlơi kơ ană ƀuôn sang ta anai. Ră anai lĕ lu hlơi ngă ƀơ̆ng yơh, ngă ƀơ̆ng yơh prăk ƀing Yuan brơi anai hiư̆m pă. Hŏk mơak mơtam yơh ngă nao, ñik nao kơ met. ñu kơ wa, pơdjai ană tring, pơrai ană plơi yơh, ră anai. Ta ka ƀu ƀuh ôh, đa lĕ dŏ rơkơi Yuan, đa dŏ rơkơi bơnai Yuan yơh đa, mơtŏk mơtŏl yơh đa, hơnai, mơak ñu lĕ. Ñu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi ană biă tăp năng ta hiăp tơlơi Jrai kăn thâo lơi, čih pô ka ƀu lĕ hiăp, čih pô hiăp Jrai, hiăp kăn tôm lơi. Pơ ta ană Jrai ta ƀu thâo tơlơi Jrai, tơlơi hơget ta thâo dơ̆ng. Hơdră lĕ ngă anŭn ƀing Yuan ñu ƀu brơi ôh tơlơi hăng tơlơi ta. Ñu mưč. Ñu lĕ tơlơi Jrai kơ ƀu yua ôh, ƀing ih yua Yuan sô ƀiă ñu lĕ. Arăng yua boh hiăp Yuan anai lu ñu lĕ arăng yua. Ih ƀuh. Samơ̆ tơlơi anŭn dah ih tui hĭ ñu hiư̆m pă ih soh abih. Lui abih phong tục tập quán ih. Ih jing sa čô mơnuih ƀu hmâo quốc tịch, ƀu hmâo nhà nước, ƀu hmâo quốc gia ôh jing. Yua anŭn anai gah ñu kơ kăp hrơi mông mơđung kơ ană ƀôn sang brơi ta ƀuh pơñen lăng pơklă kơ tơlơi anai, anăm tlut hlung, anăm lĕ luh kơ ñu ôh. Yua anŭn mơ̆n wa. Pơ ta lĕ mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ta či jing. Hlơi ta jing. Ta hơdip yua kơ ană, ta hơdip yua kơ hlơi. Hlô mơnơ̆ng kơ kiăng hmâo čư̆ kơ mơ̆, čim brĭm kơ kiăng hmâo hruh, mja kiăng hmâo amăng, hiư̆m pă ta ană mơnuih ta ƀu čang hmâo ôh hă. Ta kiăng ta hơdip nao arăng ta. Nao pơ Mi ta ngă hlŭn Mi mơ̆ ta ƀu yơh. Nao pơ Prăng ngă hlŭn Prăng mơ̆. Dŏ pơ Thái ngă hlŭn Thái mơ̆. Yua hơget kơ mơi lĕ kiăng lĕ ngă hlŭn lĕ. Ih ngă hlŭn kơ ih hmâo prăk, ih duh sang anai. Pơ ih dŏ lŏn sang ih pô čar ih pô ih duh mơ̆ sang, ih mơ̆ duh sang ôh. Kơnơ̆ng ih duh tơlơi phiăn gơ̆, ih duh tuh jia prăk tơlơi phiăn gơ̆. Pơ lêtrik anai ih duh jia gơ̆, ƀu yơh. Hă anŭn tơlơi phôn anai ih tuh jia gơ̆, tơlơi phiăn gơ̆ anŭn. Pơ anai anŭn rĭm duh pơpih pang ih dŏ ngă hlŭn arăng jing. Anăm mơ̆ anŭn lĕ ôh kâo mơak kơ kâo dŏ čar Mi mơak kâo ôh mĕt wa. Anăm lĕ ih dŏ čar Thái kâo pơdrŏng lĕ kâo ka ôh. Hlŭn sĕ đôč. Ih dŏ hăng Yuan ră anai anŭn. Yuan ƀu thâo nao ngă đôč, ñu ƀu thâo duh jia prăk sang ih. Tơ ñu pơdjai hĭ djel ih anŭn, mơ̆ng anŭn yơh. Hơnai ñu pơlôm ih ñu prăk sang mơ̆ mă. Ñu yua thuế nhà đất thuế mơ̆ 1 năm rơnŭk kơ dŏ anŭn 2008 lĕ 1 năm ñu đóng thuế lĕ nhà đất lĕ 40.000. Ră anai ƀu thâo ôh măt đất, nhà đất tơm. Ih ƀuh. Lŏn ta pô ta đóng thuế mơ̆n. Hiư̆m pă tơlơi anai. Luật mơ̆ng pă ñu mă anŭn. Anŭn mơ̆ng anai mơi brơi ih tơlơi Yuan ñu dŏng pơsua lŏn kar kaĭ mơ̆, ƀơi ih lăng rup video kơ ƀơ̆t lŏn. Ih ƀuh laih. Tơlơi sua lŏn ană ƀôn sang ñu. Ih krăp lăng mĕt wa, mơi pĕ anai. Anŭn pĕ ƀiădah ih lăng kơ rup ƀơ̆t lŏn anai ih ƀuh tơlơi ană ƀôn sang ñu. Bà con ơi, coi giùm tôi đi bà con ơi. Ih ƀuh yơh. Ñu mă lŏn gơ̆ laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀu hmâo Yuan pia bồi thường thỏa đáng ôh. Anŭn Yuan ñu pô mĕt wa. Yua hơget ngă anŭn. Ñu lĕ mơ̆ng miền Bắc hơnai lŏn ala ƀu hmâo ta dŏng ngă tơ ñu. Lŏn Jrai ta abih laih. Ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Ñu čơsĭ đôč yơh ƀu thâo ngă. Kơnơ̆ng ñu mă pơtâo, mă mơyah, mă kyâo, mă abih laih. Yua anŭn. Ih lăng yơh ană tring. Dăng Yuan ñu anai, abih bang bruă hăng tơlơi pơkơdơ̆ng dăng tơ ñu pô. Ană ƀôn sang ta ñu abih laih. Ană ƀôn sang ta hơnai kơnơ̆ng ñu kiăng pơlăm tơlơi pơmĭn đôč, tơlơi pơhiăp đôč hơnai ñu ƀu tui nao ngă. Lŏn ala abih ană biă klĭ klang ta ñu mă abih laih. Dŏ sa tơlơi pơmĭn ih ñu ƀu thâo mă. Pơ Yuan ñu hơnai hiư̆m pă. Yuan dăng Yuan anai, ih lăng ih rup tlôn pơčah anŭn. Đây, đây, giấy đây nè. Đấy nè. Giấy tờ nè. Cấp đất cho tôi, cấp không nè. Cấp không nè, ông Lâm Minh Thành, ông cấp cái bộ biên giấy. Anŭn lu mơta ră anai rŭng kơ Yuan hơnai, djăp Yuan Bắc, rŭng Yuan Bắc. Không có cái xuống thuộc địa luôn. Yuan Nam, rŭng Yuan Nam mơ̆ hiư̆m pă ih ƀuh. Anai. Sĭ lŏn ala anai Yuan yua anŭn. Cướp ban ngày, tơdah rơnŭk đưm ih tlĕ mơnơ̆ng mơnuă arăng lĕ ƀing Yuan ñu tlĕ dăp mlam. Kiăng sĭt rơdăp mơnơ̆ng lŏn pĕt mă kơ anai, anai hmâo dah. Tlĕ yang hrơi tăm mă lŏn ala, sĭ ƀơi anăp tăm yơh. Ñu hmâo kơdŭn, hmâo huĭ sa mơta lơ̆k, Yuan ñu hơdip ră anai rơnŭk răm ƀăm anai. Anŭn anai ƀing ih ƀu krăp lăng yơh. Đa lĕ hiư̆m Yuan lĕ ñu ƀu ngă, Yuan ñu ngă mơ̆. Yua hơget hrơi ñu tuč laih. Ñu dŏng pơƀơ̆ng dŏng tơ ñu pô. Anŭn anai tŭm klŭm mơi brơi ih ƀuh klă anŭn tơlơi rŭng răng ră anai hmâo ƀiă ôh mĕt wa. Hăng tơlơi čŏk hia, hăng tơlơi mơ̆n pa, hăng tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi pơngă tơdruă, hăng tơlơi kah phung. Yuan dŏng pơkah phung tơ Yuan. Yuan lĕ pơkah phung, hơnai miền Bắc miền Nam. Ñu pơkah. Pơngă khua dŏng tơ ñu pơdjai tơ ñu. Ta ană Jrai bê ta pơngă hăng ta mơ̆n anai. Tơdah ta ƀu thâo răng. Đaŏ pơsua tơlơi đaŏ mơ̆ hŏ. Mơnuih pơsua ta mơnuih mơ̆. Yua kơ tơlơi anai Ơi Adai hmâo lĕ hlâo laih. Sĭt dah ta ƀu thâo ôh tơlơi anai ta ngă kơtưn kơ bruă ta ƀu hmâo phara. Abih bang ta ha soh sel. Ƀu hmâo tơlơi rơngai kơ ta. Tơlơi rơngai arăng brơi laih. Ka ƀu hmâo ƀu kơ brơi ră anai. Ih ƀuh tơ Yuan rup tlôn ih ƀuh laih. 8 giờ sáng nay không đưa đi, hẹn một tuần nữa. Lu mơta hăng tơlơi rŭng răng anai. Làm đúng không bà con ơi? Bà con ơi, cứu gia đình. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi rŭng răng ană ƀôn sang Dega News hmâo mơnit mông dŏng đĭ hăng tơlơi grăp mơnit mông brơi ih ƀuh kơ lă hăng tơlơi rŭng răng ră anai. Ƀơi ră anai, ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Tơdah ih ƀuh mơi hiăp ka tŭm nŭm ôh, yơh lĕ ka ƀu djăp ôh, kâo ƀing ih bình luận brơi tơlơi kah lu mơnuih thâo dơ̆ng. Laih dơ̆ng ih bình luận tơña ƀơi anŭn găp mơi hmâo mơnit mông, ƀơi lĕ kơ lĕ ih mĕt wa, ƀing ƀôn sang khăp. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.